Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 19 tarík Jun 2024, aijjar hóbor óilde, foila sátot ze niki Arkanot ódde hálot inor babote duniyar torfóttun abas tulédde inor babote, ar ehón dronor bútore ze niki hálot ókkol taza taza soler inor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot mari zibá uggwá niki UN Human Rights Council asé de híbare, zibá 56 lomboror boiçók asé híba ek mac foijjonto Geneva mare solibó de híbat UN High Commissioner Volker Turk or torfóttun Rohingya koumor hálotor babote hás gorí boyan ókkol diyé de héçe Mongdor mare asé de Rohingya híinor uore becá beci sinta fikiror mare asé buli hoiyóre héndilla elan goijjé. Arkanor town ziyán Mongdo buli hoi asé yíanor mare Mog bagiye townottún baire zaibolla Rohingya koumore order diyé de híinor mare Rohingya koum honomikká niyoli zaibolla rasta nái, ar honókka zaga hefazot nái de híanolla buliyóre UN High Commissioner or torfóttun becá beci sinta asé buli hoi Human Rights Council or din member ókkol asé itarar muntu boyan diyé, ar zibá niki Rohingya koumor babote interactive dialogue ókkol óiye de héçe híbar torfóttun hás gorí sinta zahér goijjé. Ar Military Council e becá beci bosór ókkolor mare zulum gorí aiyér de, ar tarár uore zulum goríbar rasta ókkol héçe pic loiyóre lou falla de héndilla hotá ókkol hoiyóre Mog odda Rohingyar dormiyani mare fózzat baza diyóre dhoilla bodhoilla crime ókkol baire fán endilla ham ókkol gorédde híinor yó duniyare warning diyé. Ar Arkanor bútore héndilla becá beci dhoror hálot boni giyói de, héndilla ze niki larái ókkol asé, iínor zoriya gór ókkol hótom ói zargói, gór ókkol furai de féler, ar pablik ókkolore mari féler, ar bola zuri Rohingya ókkolore ham gorá der, ar military mare goli bolla bola zuri gorédde, iínor zoriya becá beci fózzat ókkol óibo. Yíanolla Arkanor diyan Aikkaf town asé, yíanor mare yó Mog koum asé de hítarare yó sai sitiyóre Military Council e mari féler, ar becá beci Mog ókkol farattún uçí zaiyóre townor uzu zaibolla mojbur gorér buli hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki 56 lomboror Human Rights Council asé, interactive dialogue óiye de híbar mare zibá niki broker president Thung King hoóde ítar torfóttuno uiththé de yíanore dahá giyé, ar hítar torfóttun Arkanor babote Rohingya ókkolor hálot ziín niki ehón soler iínor babote hoiyé. Ar Mongdo odda cúde Búdidong mare 2 lak foijjonto Rohingya gór sára, bari sára ói giyé goi, tarár janor malor honó hefazoti entezam nái. Ar Mog odda military laráir dormiyani mare 1500 foijjonto Rohingya Moge mari félaiyé buli hoiyóre yó report diyé de yíanore dahá giyé. Kintu tarár torfóttun Rohingya koumore hefazot goríbolla R2P force, ziín niki peacekeeping force UN or asé, iínore Rohingya koumore hefazot goríbolla dorhás nogoré de yíanore yó dahá za. Cúde hána finar modot gorá zouk, duniyattún action luwa zouk, Rohingya koumor political movement-ore torki goríbolla, Rohingya koumore hefazot goríbar babote Rohingyar activist leader ókkolor torfóttun dorhás gorédde endilla dahá no za. Ar ziyán niki Mongdo town asé, híyanor Tehóuco buli hoiyóre ziyán céi óuzu asé, yiánor mare bútore asé de fara, Háir fara buli hoiyóre ziyán niki asé, yiánor mare kessú basiyot accíl de Ruáingga híinore dá sáf goríyore farattún niyalai de félaiyé de yiánore dahá giyé. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítara hoódde binna añárar torfóttun kurban ísafe kurbani goríbolla buliyóre guru-turu zogoráiye, endilla hálaiya talaiya óiye, gusso ókkol endilla kuñidde éçe. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara atikka goliyóre dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mari mariyóre tuáñrattún farattún uçí zoó foribó buli hoiyóre endilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya añára nizor cisbis óddal loi nofariyóre é duror mare gór sáriyóre niyoli zoó foijjé buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoór. Ar zaga híinor mare Mog bagiye ehón kaba loiyóre táikke buli hoiyóre yó hoódde yiánore dahá zar. Ar héttun beca diya Ruáingga ziyán niki Manglaji buli hoiyóre fara asé, yiánor mare giyé, héçe giyé de hítarare ziyán niki Manglajir eskul asé, yiánor mare toitta zaga gorí diyé hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Arkanor ziyán niki Mongdor doine hás goríyore Ruáingga ókkolor fara ziyán niki Nolboinna asé, yiánor mare yó Mog bagi ókkolor dá military dormiyani mare héndilla mukabela goto hailla 12 baze lotiyóre héndilla cúru óiye. Ar ziyán niki Yongchong Boddilor dháke asé, yiánor mare héndilla becá-becí mukabela ókkol Mog bagi dá military dormiyanit ónor zoriya beca diya Ruáingga ókkol gór sariyóre endilla dár goidé video ókkolottúno dahá zar. Ar ziín niki Ruáingga ókkol asé hítara Idor thaimor mare kúci goríbar endilla uggúa thaim, hár uggúa musolmanottún din, kurbani din ibá aiyé dé héçe. Military kaunsilor dá Mog bagi dormiyani mare tará larái goré fán goríyore Ruáingga ókkolore rasa rasa goríyore duk tokolif dibolla kucíc gorédde yiánor yó dahá za. Ar ziín niki Mogor thuor ókkol asé hás goríyore itarar torfottún, zibá niki NUG mare dui lombor wenji ísafe zimmadari adai gorédde Ong Somu zibá niki asé itare zorurot nái, itare añára kéngkua gorí buli hoiyóre, zibá niki Nginceye Tenga Tamaga Appue buli hoiyóre nam di hítarar torfottún kéngkua goijjé dé yiánore dahá. Ar NUG mare tará leikké dé, zibá niki dui lombor human rights minister buli hoiyóre Bangali uggúa mokoror goijjé, híte hás goríyore Ruáingga buli hoi ziín niki Bangali ókkol asé, itaralla ham gorédde ar Mog bagire hásorot gorér ar ziín niki thonloiye gorér, iínore borbad dibolla buliyóre dhoilla bodhoilla torika loiyóre Mog bagirore elzam ókkol lagar buli hoiyóre héndilla dhoilla bodhoilla hosúri ókkol diyé. Ar ziín niki Ong Somu asé hítar torfottún hoil di, Mongdur ziín niki Ruáingga ókkol asé itarare gór sari bari sariyóre niyoli zaibo óilla añárattú larái gorá forer eén hoiyóre Mog bagiye elan goijjé dé héçe hítar torfottún hoiyé dé, tuáñra baáire zaito hoiyóre, kintu hoóikka zaibo dé, hoçé baáribo dé, héen hoiyóre ekka dá asé héen hoiyé, baade náki border cross goríyore Bangladecór héçake zaibou de né? Náki hoóikka za foribóu de? Hámoká juab to Mog bagittún diya foribóu. Ar yá to Mog bagiye kobza goijjé de ziín niki héndilla hefazot goijjá zaga ziín niki hoó iínoré Mog bagittún zaga híinoré dahá diya foittóu. Yá to tuáñra thíng goijjó de zaga híinoré tuáñrattú dahá diya foribóu, tuáñra ikká zogói, e farar uzu zogói, tuáñra éçe bútore tákile tuáñraroré nuksani aibóu, héen hoiyóre honókka dá léiyong goijjó de nái de híanolla bóliyóre Ruáingga ókkol zaibar rasta nofar, héen hoiyóre Ong Somur torfóttu hoiyé de híanoré. E Ong Somuye Ruáingga koumolla etodin foijjonto ham nogoilleyó, atikka utikka odde Ruáinggar babote hotá hoileyó tar uore attack goríyore aiyé, kintu NUG r dhula hísabe boniyore táke de óite gile ítara attack nogoré, kintu Rohingya koum hísabe hátkana furani loiyore hoi aile mottor tare zeén niki tuor ókkol, baade civil society organization ókkol, Mogor media ókkol, ítara Bangali buli hoi estemal gorí tare attack ókkol goré, dhoilla bodhoilla hóraf hotá ókkol, galali ókkol, héndilla hate speech ókkol tarar hélaf hoóde yíanor yó dahá za. Ar social media mare hínore tuliyore hítarar foto ókkol Bangali buli hoiyore héndilla estemal goré de yíanor yó dahá za. Ehá, zeén niki Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, hítara hon torika loiyore Mog bagiye tarare bair goijjé de inor babote yó ekkán audio record héttun defeçai de yíanore onora hás goríyore fúniba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Addu háibe gom dom asó né? Acá gorí gom asó. Toi, goto 17 tarikor hóboror mazé ziyán hotá hoiyé, hotá yían de asé sóiyi né? Toi yá baade de asé, tará military de asé, ziyán mukabela goijjé, mukabela gorí baade, tuñí to yían to hoói di félaiyo. Mukabela gorí baade maincé de asé, Moge ziyán sibi dóijje manúic, hítara de asé, mani dái dúri de asé, dái giyói. Ehón farar mazé manúic ezzonó nái. Focím farar mazé manúic ezzonó nái. Toi mazár farattú de asé manúic hoddúr no zagói, mazár fara yó manúic nái. Fukor farattú manúic no zagói, fukor farattú manúic no zagói, híinore de asé Hoilamattú garí di beçaiyaré, ítararé garí bóriyaré de asé manúic hoddúr de asé hawar bilor uzu niyé goi, hén hoitó sar. Mani ziín fuk farar manúic táigil goi. Focím farar gín de asé manúic eddók de asé, nati dui giya gúna farar ekku faraiyé. Ar eddók de asé, mani Hoilamar uzu duñrai diyé ítararé. Toi yá baade de asé, amotto, añárar Aiccá farar yíantu ekkán gáñth asé de, yíantu hodún farar de héçe, hodún mal saman ókkol aiccé de. Ítararé de asé, mani, Fuail cúrur mazé gulaguli ór buli hoiyóre tuáñra no zaiyó goi. Baade de asé zaibá Hoilamar uzu zogói en hoiyé. Yá baade de asé za zettór mazé no, laré ekkánáre zettór támaiyé, tará de asé mani amotto ódode Goinna farar uzu faraiyé goi. Kiyólla eçe cúra diyar ki hekku bere asé, egana guccí asé hísabe, ikká zar gorí manúic eriya. Toi ehón, ziín gúna farar uzu faraitó giyé híinor de asé, mani, eddók ekku ekku ói giyé goi, maa ikká giyói, fuain ikká giyói, kiyór de asé, beçain giyói, beçiyain tái giyói, no cúñço hísabe farai no fare de eri. Te héndilla mazé de asé, mani ehón Háñir fara, Focím fara, Mazá fara, ehón manúic ezzonó nái. Mutamuti de asé, hítara guli maramari goijjé de yían sóiyi. Óttu tuáñre picture diyóm baade héçe de asé, ó military de asé, háwa loiyaré maijjé de, plane loiyaré, górot zaiyaré foijjé de, sairgán fañsgán zagar mazé foijjé. Ehón de asé fúna zadde, héçe de asé hók ham goré, mazé mazé sai sai, gat kuriyaré de asé tará héçe gáñthi lor Mog bagiye. Kintu Mog bagiye gáñthi lor manúic ezzonó nái, nái de hañsá, kintu héçe bútore de asé ehón ítara ar no marer, Mog bagire ar no marer. Mani ibá planning maramari dahá zar. E manúic aiccé zettór mazé gulaguli goijjíl, manúic zettór mazé neiliyaré Mogor átor mazé ehón fara. Toi hé hísabe de asé ehón maramari nái, mutamuti de asé héçe farar mazé ehón manúic nái. Hás gorí onorá audio clip yían fúniyóre ót faiyó hoddúr hálot ehón Mongdu mare soledde yíanor babote. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecór mare sára loiyé, hítararé yó endilla kurbanor thaimor mare Ruáingga ókkole hégana guccír héçe ahátkana beraitó zadde, ítararé yó sai sitiyóre Bangladecór ziín fulic ókkol asé, ítara bas boriyóre lizargói, ar héndilla lizargói de híinoré murubbi ókkole, Ruáingga ókkole dekíyóre héndilla fulicottún hári loi félaiyé, arekbar ódode zare fa tare héndilla dóri, zare fa tare héndilla beca-beci baijjadde, héndilla video uggúa yó Ruáingga ókkole social media mare duñradde yíanoré dahá za. Ar ziín niki kemor mazé hás gorí thon thon asé de híinoré góilto der, añçi zadde ítararé ruki der, hás gorí tará zendilla óibo goi foicá hámani bec ófan, Ruáingga koumoré endilla hálotor mazé hás goríyoré ziín niki hátkana besa kina, thela loiyoré besa kina gorér, iínoré yó tuáñra Idor thaimor mazé tuáñra niyolto hone hoiyé, tuáñra iín besa kina goitto hone hoiyé, baár niyolto hone hoiyé, en goiyóre beca beci marer hoódde yiánoré yó dahá zar. Hás goríyoré Bangladecór ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, komzur ókkoloré beca beci zulum gorí zane hoódde yiánoré yó rekod mutabek zana zar. Kintu Bormar militari ar Mog bagiye ziín niki tarár uore hámla goré, iínor mazé hoódde les bisi bisi hañsar uzu zade yiánoré yó dahá zar. Kintu ziín niki Ruáinggar lidar ókkol asé, hítara aijjó foijjonto ekzonoré ekzone ethek gorér, ar en kúcir dinor mazé dá ek báiyoré ek báiye kotol gorér, ek báiyoré ek báiye galali gorér, endilla hálotor mazé zindigi zargói. Nizor Ruáinggar hókolla bóliyoré ham goitté hoilé honikka nogoré, ekzonoré ekzone galali goitté hoódde gilé ekzonor age ekzon niyoliyoré endilla beci urusul goríyoré WhatsApp oré estemal gorí galali ókkol goré dé yiánoré yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gán saiyó dé yiánolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar mondu saité mone hoódde gilé añárar YouTube channel oré subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gilé share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor dé dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.